Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So minggu ni adalah minggu terakhir bulan 9. So adakah akan ada berlaku lagi last dip sebelum kita atra buran? So nanti Zul akan terangkan chart apakah possibility yang berlaku dan apa yang Zul nampak di chart. So guys, let's go kita review market di Coin Market Cap dulu. Tengok secara keseluruhan apakah performance untuk 24 hours hari semalam. So untuk total market berada di 1.91 trillion. So expected berlaku sedikit peningkatan malam. So ikutkan peningkatan banyak 0.91, almost 1% saja. Kemudian tengok volume juga meningkat. Kalau ikutkan pagi semalam dalam 80 lebih. So pagi ni dalam 110. So expected malam berlaku peningkatan. Dan kita tengok percentage adalah 15.1. Sebab tu kita tengok semalam ada satu candle yang orang kata hijau yang tinggi lah, yang naik dengan drastik disebabkan volume naik, total market meningkat dan juga volume yang kata support lah kenaikan. Kemudian dominan meningkat sikit 42.5, kita kan 42.2 je. Tu meningkat 0.05, 0.03%. Tu peningkatan tu expected dalam bentuk Bitcoin. Kemudian di Ethereum sedikit juga meningkat daripada 18.0 ke 18.7. So Ethereum juga expect lah kenaikan di dalam market. Dan kalau kita tengok harga coin semasa untuk pagi ni, so Bitcoin berada di 43.014. So peningkatan 0.54% untuk 24 hours. Kemudian Ethereum daripada 29 naik ke 3000, so 3.11%. So mostly kita tengok walaupun ada peningkatan ni, ada peningkatan yang normal je, mencakap kita ada penurunan drastik, kemudian kita sedang melakukan penaikan yang slowly. So apa yang ni kita expected boleh berlaku another one more drop kata ke bawah and sampai kita punya good support. Apapun adakah boleh sampai tidak, nanti tu akan terang Richard. Sebab apa ada possibility boleh tidak berlaku. Sebab apa nanti tu akan terangkan di chat. So lain-lain coin Cardano 2.2, 4.75% drop. Untuk di Binance 2.61, SRP 0.7. So mostly semua rate lagi. So adakah yang hijau? So hijau lagi. So Uniswap 21%, banyak dalam berlaku peningkatan. Dan Terra Luna still lagi drop 10%, 34, apapun still dia punya average tu dan $33. So still lagi profit untuk Terra Luna. Chainlink malam walaupun kita ada peningkatan yang banyak, so now dah dropping sikit 0.87. Terus weekly 11%. Dan lain coin kita tengok still lagi dalam merah. So, sebab tu cakap kita tengok malam kenaikan malam, aku kata add more kepada dalam Bitcoin dan juga Ethereum. Sebab apa kita tengok total market dominasi dalam market BTC dan Bitcoin meningkat. So guys, let's go kita pergi ke chart untuk review market, tengok apa yang akan berlaku. So di first kita pergi total market dulu. So total market ini yang tu menitekan. So now punya tu nak cancel yang ni. Tu nak cancelkan 20 ni sebab apa, kita dah ada kata fair breakout. So ikutkan lalu meter pun still lagi baru boleh melakukan atas. So apa tu meter ni kita akan monitor more kepada yang long term nya. Kita akan long term tu yang ini kita expected boleh berlaku surprise dan bermain dalam falling wedge. Tu falling wedge sampai sini dia sekiranya breakout, kita akan terus melakukan ke atas. So breakout tu expected bulan 10. So bulan 10 expected buran. So expected bulan 10 kita expected melakukan ke atas. Ataupun minggu ini kita ada last drop. Cakap kenapa last drop, kita expected kenaikan je. Kenaikan slowly dan naik ke bawah, sama juga kenaikan slowly expected last drop ke bawah ke Fibonacci 1.6. So adakah itu boleh berlaku? So untuk berlaku cakap 50-50. Sebab apa cakap 50-50? Pertama kita ada di 1.8 trillion total market. So 1.8 adalah ke psychology price. Sama juga di macam Bitcoin kita ada di 42k. So di total market tengok defend good defend. Kemudian sini kita ada sedikit pattern seperti pattern reversal punya. Pattern W. Tu inilah pattern reversal. So apa reversal ni expected kalau akan tengok kurang pergerakan yang macam ini, orang kata good reversal lah. Sebab apa, ini betul-betul price di bawah. So ini kata create W, create saja W, kita akan buat reversal, meaning transaction price daripada downtrend ke uptrend. Tu kita lah panggil reversal punya pattern. So price terus melakukan kenaikan drastik. So sama juga sini kita nampak untuk aku kata short term, aku kata more, aku kata bukanlah aku kata untuk reversal, untuk cari dia punya point untuk breakout, point untuk dia kata buran. Tu kat sini kita boleh cakap tengok price lower low, higher high. So lower high. So lower high ni juga dekat lower high kita nampak kita ada pattern bullish. Kemudian ada lagi yang ni kita ada pattern reversal W. So apa yang sebab ni, yang ini boleh berlaku breakout ini kita patut ada yang breakout bulan 9, hujung bulan 9, awal bulan 10, breakout, retest. So boleh kita kadang ada parabolic run untuk kita completekan kita punya bulan 11, bulan 12.
So ingat bulan 11, 1 bulan, 2 bulan dan hampir ke bulan kuartal kalau ikutkan sampai bulan tahun 2020 lah, tahun 2022. Kan 22 ikutkan kat sini 1 Februari, 1 Januari, 10, 11, 1 tu ini. Expected dalam sini. Ini akan dia 20, 22. Tekan lock. So kita kata antara ruangan ni yang kita expectkan akan berlaku beriklan untuk total market expected sampai ke kawasan almost ke atas 6 trilion. So akan berlaku, itu pun boleh berlaku sebab apa, base and seri kita boleh berlaku. Sudah terangkan detail dalam 2-3 triliun sebelum ni. So now minggu ni, hari ni dia hanya expected untuk terangkan apa yang akan berlaku untuk minggu ini. So itu minggu ni. So ingat, kita boleh berlaku 50-50 untuk kata buran. Aku kata ikutkan pergerakan price ni, price ke more kepada buran daripada beran. So expected more price tu akan break out ke atas berbanding naik ke bawah. So maybe kita dah tak ada peluang untuk jatuh ke bawah, tapi apa pun still lagi possibility untuk berlaku tu ada. Semua kata expected yang kita dah ada bull pattern bulan 10 hampir akhir bulan 9, bulan 10, kemudian kita ada reversal pattern. So tu more expected price itu break out ke atas berbanding jatuh bawah. So jika kalau jatuh bawah kita ready buy saja, kalau naik atas dengan kata tak perlu pening-pening, naik atas kita layan saja profit, jatuh bawah kita akan grab buy. So itu yang di total market tu nampak. So bila total market pergerakan macam tu, tu expected Bitcoin pun akan melakukan pergerakan sama sebab apa chart di total market dan Bitcoin lebih kurang sama je. So di Bitcoin sama juga still lagi yang ini, still lagi monitor. Lagi nak monitor, so kita expect akan berlaku. So kita ada yang ini pattern sama juga, pattern falling wedge, so expect akan breakout. So sama juga kita hampir bulan 10. So ini boleh berlaku untuk minggu ni. Minggu ni perspektif kita boleh ada berlaku kenaikan sampai sini, kemudian maybe kita akan ada rejection sikit atau hujungnya bulan, kemudian bounce ke atas kawasan ni untuk breakout ke atas. So itu yang expected berlaku, dan juga percentage untuk naik bawah pun ada, cuma ke barang kalian untuk break ke atas lebih tinggi untuk sekarang sebab apa, macam di total market kita ada juga potential untuk create W. Sebab juga Bitcoin dan total market dia punya chart lebih kurang sebab apa, Bitcoin menguasai total market almost dalam 50% lah. Untuk hari ni kita tengok 42%. Sebab tu tengok chart dia lebih kurang sama. So pergerakan Bitcoin dan total market aku kata akan effect lah. Sebab juga di Bitcoin ni, Bitcoin adalah king of the coin. Sekiranya Bitcoin naik, altcoin juga akan naik. Sekiranya Bitcoin turun, altcoin juga akan ditarik sekali untuk jatuh ke bawah. So ini yang tu nampakkan. So mostly kita expected more untuk breakout ke atas berbanding breakout ke bawah. Sebab apa, di Bitcoin juga kita ada price, psychology price di kawasan 42. Sebab apa 42, macam juga sebelum ni kita ada bound antara 42 dan 30 ni. Jika sekiranya breakout ini kita akan more ke atas. So ikutkan yang ni kita pun dah create another more W nya, W yang lebih besarnya, W besar tu reversal. So price tadi, price dah breakout, so normal untuk price retest balik kawasan ini. So ikutkan ini price dah retest di kawasan 42. So juga possibility untuk jatuh bawah tu dah kurang sikit sebab apa, disebabkan perform kita ada create another W kat sini. So now do expected more breakout ke atas berbanding jatuh bawah, dan kita ada juga kuartal reversal pattern 42 punya support, iaitu psychology support tu. Jika whatever price kawasan ni kita more bullish dalam market. Kemudian tengok fear index. Kita tengok crypto fear and index kat mana. So fear index still lagi dalam kuartal fear dalam 27. So juga memang good position ni lah, good untuk price untuk naik ke atas. Sebab apa, dah tak ada orang kata buyer yang berani kata jual ataupun buy. So kat sini expected apa yang berlaku, whale akan buat kerja dia lah. Whale akan push price untuk tarik balik buyer. Sebab apa, buyer dah takut. So bila buyer takut, sama yang berlaku macam ni. Kat sini buyer dah takut, so apa expected buat, buyer akan push price, akan nampak. So bila kat sini kita akan nampak belah aku geng FOMO akan kembali dalam market, dia akan buy. So jika kita akan buy di bawah ni, the geng FOMO akan buy kawasan ni. So apa yang buat, dia akan push price untuk naik atas. Sama juga dia expected kat sini, dia expected kekiranya kata good fear dalam market. Apa ni, kita ada reversal pattern. So apa yang pembeli berlaku bulan 10, kita akan expected whale akan push price untuk orang kata buat satu candle yang panjang, expected candle yang aku naikkan drastik, lebih kurang kenaikan yang macam ni. Kita akan tengok kenaikan kalau ikutkan daily. Kita akan tengok daily macam mana price itu akan hijau lah. Kita tengok pergerakan macam ni, aku kena push whale push tu, expected apa yang berlaku di sini. Sama juga kita akan nampak pattern yang sama untuk price tu naik dengan drastik antara bulan 10,
11 dan 12. So hopefully itu yang berlaku. Sebab apa? Sekiranya itu berlaku, Zul ada exit plan. Sebab apa? Exit plan Zul di bulan 12. So boleh di bulan 12 ataupun nantilah bila mungkin ada sesuai, Zul akan terangkan secara detail apa Zul punya exit plan dalam market. Sebab apa? Zul expectkan sekiranya bulan 10, bulan 11 kita akan melakukan para buran. So Zul expected is good time untuk kita exit market, untuk at least take kita punya modal. So wajib modal itu wajib berkeluar, kemudian profit juga kita perlu ambil lah at least 50%. Tu apa yang Zul cakap semalam lah. So Zul akan punya ambil modal, kemudian 50% Zul akan berkeluar. So itu yang Zul expectkan minggu ni. So apa pun kita be ready saja, jatuh kita buy, naik kita layan profit. So probably untuk jatuh ke bawah 1.37 adalah kata sedikit weak. So now kata potential untuk breakout ke atas more lebih kuat berbanding jatuh bawah tu. Macam siapa yang follow tu tak masalah. Jatuh kita grab saja, naik kita layan profit. So itu yang saya expectkan di Bitcoin. So untuk tu nak tengok ni BTC yang ni. So BTC yang gap tu ikutkan orang kata ini kata BTC CME Future. So apa tu BTC CME Future? Chart ini hanya bergerak daripada Isnin hinggalah Jumaat. So ikutkan kalau di stock maknanya ada contoh siapa trade di kalau di Webull apa semua, Webull apa lagi, eToro apa lagi tu kata bursa-bursa lah. Kata sepatutnya dia akan buka Isnin sampai Jumaat je. So pergerakan chart ini adalah pergerakan Isnin sebenarnya. So apa yang akan efek untuk minggu ni, kita tak melakukan gap. So apa itu gap? Bila kita tak melakukan gap, meaning kita price itu takkan kata pergerakan ni takkan dicemari sebab apa? Kita tengok sebelum ni contoh kalau ikutkan berlaku gap. So price ini melakukan gap. So walaupun price naik atas, possibility untuk price tu datang balik untuk close gap. Sama juga sebelum ni kita ada gap yang ikutkan sebelum kita ada gap yang lebih besar, itu gap yang ni. Tengok price ni adalah kata gap yang bullish lah. Sebab apa? Price tu drop, buat gap, price tu drop dengan drastic, kemudian give a time, price itu akan datang balik untuk close gap. So price dah pun jatuh, now datang balik close gap. Sama juga di bawah ni kita ada lagi kawasan kita punya tinggi 4 tu ada gap yang masih belum close. So possibility untuk berlaku datang balik ada tinggi. So apa pun mungkin dia terus naik dulu sampai 180, kemudian buat kata another bear run ataupun kata winter season. Tu winter season kalau jatuh kawasan 34, 32, tu dah tengok tadi expected kita akan jatuh nak 80%. So apa yang tu kita tengok ke BTC. So ini BTC apa yang tu buat. Tu ada satu draw untuk dia punya timeline. So kan kita pergi ke weekly. So ini weekly apa yang Zul expected boleh berlaku bila price itu naik. Expected kalau naik price tu sampai bulan 12 sampailah kuartal 180. So apa yang expected, kita expect keluar modal. So kat sini 4.2 kita akan expected another winter. So 80%. Tu 80% drop. Tu kita expected kan ini 70%. 82%, 80% kembali balik kawasan 35k. So 35k ni probably apa yang kita akan tengok, kita akan close gap yang ini. So kita probably untuk kita close gap yang ini yang kecil ni cakap. Sebab tu cakap orang kata gap ini orang kata sedikit berisiko kalau berlaku. So mesti kena terus bulan berlaku, mostly in future kita akan. Tu ni adalah good position untuk kita take kata re-entry dalam market untuk kita possibility yang boleh berlaku. Sama juga 26. So cakap ini bukan 100%, mostly 80% price akan close. So ada juga gap-gap yang orang kata price tak pernah close, tapi itulah orang kata possibility untuk dia datang close balik mostly dalam 80% secara historinya dalam market crypto. So itu yang Zul expected berlaku. Ataupun don't be worry, apapun kita tengok bulan 10 sebelah ni, kita tengok macam mana pergerakan price, kita expected akan buran. So kalau drop tak adalah cakap tu ada strategi. Kalau naik kita akan naik profit, kalau drop still drop sampai 1 year, kita expected kita akan accumulate more Bitcoin. So give a time, price akan naik juga. Sebab apa? Expected untuk Bitcoin kata aset yang kata 21 juta aja. So orang kata dia punya tinggal pun dalam 2 juta lagi dia punya untuk mining. So habis juga supply yang kurang, demand tinggi, kita expect harga akan naik dengan drastik. So probably untuk Bitcoin berlaku untuk bulan 10, 9, 12 ni hopefully berlaku dan kita akan boleh take profit lah untuk tahun ni. Kemudian tahun depan kita akan mau kata accumulate more coin and kita akan buat new portfolio untuk kita expect untuk another 4 years. Bila price tu expected, bila Bitcoin bila sampai 20, 25 pula. So guys, Zul rasa itu saja untuk pagi ni. Sebab apa Zul nak terangkan itu aja. Apa yang berlaku, Zul nak beritahu apa yang berlaku untuk weekly, untuk hujung tahun ni. So macam cakap tadi, probably
untuk possibility untuk drop ke bawah itu berkurangan, percentage untuk naik lebih kuartal lebih tinggi disebabkan beberapa poin tadilah yang betul cakap 42k kawasan 42k psychology price dah reversal pattern dan casino 0.5 Fibonacci, so good price, good kawasan untuk price start untuk bulan 10. So guys, itu saja untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. So thank you kepada siapa yang join membership. So semalam kita dah buat live, so hopefully nanti minggu depan kalau belum start kerja, so Sabtu Ahad kita boleh buat live lagi lah. So guys, thank you. Please like, please subscribe, share kepada rakan-rakan lain. Jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.